Ecuador esquizofrénico. ¿Sabías que tienes que fingir estar dormido para dormirte? Oye, deja de romper el sistema. Cállate. Y por cierto, ¿por qué las mujeres les dicen perros a los hombres que les son infieles cuando los perros son los más fieles? Hijo de... Te dije que dejaras de decir mamadas. Porque si el pegamento se pega en todas partes, ¿por qué no se pega en su bote en donde viene? Bueno, no digas que no te lo advertí.